aethon ni'n ymwybodol o'r cynllun pan ddoth y llyfrau. Mi gyrhaeddodd y llyfrau drwy'r post mewn bocs, Pori Drwy Stori, disgwennu drosto fe gyd. A ni'n meddwl, reit, beth sy'n gynnu ni fan hyn lle? Wedyn, munud nesaf, yw staff wedi cael ei gwahodd i fynd ar y fforddiant dwrnod HMS a dod yn ôl yn brolio yr cynllun Pori Drwy Stori. I gychwyn ffordd, maen nhw'n dysgu pwy a'n gerddi a maen nhw'n cael y papur i fynd adre efo'r geiriau i ddysgu efo'i rhieni nhw adre yn y cartre. Wedyn, dyn ni'n meddwl am llawer o weithgareddau i fynd efo'r hwiangerdd. So wedyn, maen nhw'n cofio'r hwiangerddi wedyn, falle yn well wrth wneud gweithgareddau hefo nhw. Be wnaethon ni hefyd oedd cynnal pnawn i'r rhieni. Yn y drachna bod rhieni dod chwarter wedi tri. Gwahodd nhw ddod chwarter i dri. A mi wasgan i'r rhieni gyd i fewn i'r stafell ddosbarth. Mi gafon nhw weld y plant yn canu ac yn perfformio'r hwiangerddi. Ac o hynny werth chwil. Dwi'n meddwl gan bod Cymraeg ydy iaith cyntaf yn y cartre, mae di dod ar iaith Saesneg i fewn hefyd yn rhywbeth newydd iddyn ni, gan bod dyn ni ddim yn siarad Saesneg adre, o oed ifanc bod nhw'n dysgu y iaith Saesneg hefyd. So mae hynny'n rhywbeth maen nhw wedi dysgu ohono fe hefyd. Da ni ffodus pryn bynnag doedd y rhieni ddim yn ofn dod ato ni. Mae gennym ni bolisi drws agored yn llythrenol llyn yma. Rhieni wedi dod draw am sgwrs ac i rhannu unrhyw bryderon. Be mae'r cynllun Pori Drwy Stori wedi caniatáu iddyn nhw ydy bod nhw wedi dod i gynnig unrhyw gymorth neu rhannu i'w doniau gyda ni felly yn ystod y flwyddyn ysgol. Mae hynny wedi bod y fydd mawr iddyn ni. Tro yma, dyn ni'n mynd i fynd yn ôl y Griffin. Pan oedden nhw'n gwneud y gacen, yr Insewinsy Spider, yr un pre-copin oedd hwnna, oedden nhw'n trafod lliwiau, sawl coes, oedd y coes yn hir neu fyr, a wedyn llygaid, a wedyn gwneud y gacen i edrych fatha'r pre-copin. Mae'r plant wrth i bora. Sa'ch chi'n bryd ar wal, sa'ch chi'n clywed y plant yn hyderus yn canu'r hwiangerddi yn yr ardaloedd gwahanol. Mi welwch chi hynny heddiw, mae mi fedyn nhw fod yn yr ardal dŵr, yr ardal tywod neu deallan, a maen nhw'n canu amdan yr bragaod, un siwinsi, maen nhw wrth i boddau. Mae Will wedi mwynhau y gwaith, a dwi'n meddwl bod wedi dod o hyder allan yn fwy hun hefyd, so dwi wedi gweld gwahaniaeth yn y plentyn hefyd. Peth pwysig i mi, un bod o ddim yn faich ychwanegol i'r staff, ond hefyd bod o yn ategu beth o'n i'n geisio wneud yn yr ysgol. Mi oedd darllan yn darged gyda ni fel ysgol, drwy'r ysgol llynau. Felly mi oedd y Pori yn rhoi sylfaen cadarn i'r darllan. Da ni newydd groesawu estyn yr ysgol yn gynharach yn y tymor, a mi oedd nhw'n brolio yr sylfaen oedd y darllan yn gael gyda ni'n wylod yr ysgol, ac oedd hynna'n rhannol gyfrifol i'r Pori Drwy Stori. Ond gwneud a weithio sy'n siarad, am y tymor cyntaf wedyn mynd i chi weld wedyn wyddaw yr ail tymor a'r trydydd tymor yn hawdd.